Y asina aki den nomber di Smith Dollars Coffee nos kier yama bo bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta bibo y directo for di Stellares Casino aki na Marriott. Yamando bo un bon dia, bon bini na otro edicion, mi colega Xiomara. Awe Ivan ta asina encanta cu e colo rap, nos ta na caminda pa celebra Valentine's Day. Djis pa bo sa tambe cu mi ta trahando e edicion special di Dia di Amistad, Amor. A nos amistad pa otro, by the way, y pa bo tambe cu ta nos feliz dia, moro moro, natureza. Un djis aki nos ta dal nos coffee, no? No preocupa. Bo ta brinda mas ora cu nos, nos no lubida. Riba Smith Dollars, e miho coffee cu tin. Ora bo disfruta un, Ivan, bo tin cu di dos. Serio? Tin hende no tin mag. Ami no tin mag, pero wa, ami ta dal dos, tres. Smith No, Dollars bo ta ni mag. dificil, ta dificil. E un bon coffee, shona, nos ta recomenda por na, hasta tin decaf cu mi tambe por saborea esaki. Pero awe na Stellares, nos tambe tin promocion, campaña, tres campaña. Nos tambe tin diferente invitado, nan tambe cu tema espectacular. Manera semper, manera semper. Exactamente. Nos ta bay combersa cu Edwina, nos a invita Edwina pa nos papia cu ne sobre e diasabra aki ta e gran final di e festival di Soca. Tin kaiso e festival di Soca, tampoco mi a cuminsa. Pero esaki tambe bira un festival, mi no sa, pa mi tin algo ta Ami sabi cushinando. cu algo ta. Si, tin algo ta cushinando. Ami sabi, debe bira un sorpresa. Ya, ami debe sabi un poco. Diabierna, nos tin otro sorpresa pa, pero mi no mag bisa kico ta. Diabierna, no? Diabierna nos mag bisa kico ta. Ah, diabierna. Bo ta masha bon. Pero na mi bisa tur hende awe, awe, awe pabien, mi no bisa hende ainda. Tur sabi cumpli aña awe, hopi, hopi aña mas di bida di berdad. Papa Dios bendiciona bo y ciclo nobo aki nan di bo bida. Y otro, nos ta bay back na awe. Awe nos tin tambe creador, el a traha un buki, investigacion cu el a haci, cu diferente hendenan crucial di formacion di 40 aña cu nos ta celebrando esta parte. Abogado Lincoln Dello Gomez lo ta cu nos, tambe pa papia di su buki, cu ainda, by the way, nos primicia, ainda e no a entrega oficial na gobierno di Aruba, na Prome Minister y Gobernador, cu lo tuma lugar dialuna, ora mi no ta ekivoca. Hopi interesante pa combersa cu ne, pero bo tin un par di dia caba ta e ta bin den programa pa duna su informacion riba diferente tema. Tema nan legal y siguientemente nos tin otro proyecto ta den pipeline nos bisa, pero e tambe awe riba su buki. Awe ni papia riba derecho ni ley, pero riba e buki cu nan cu ta bay presenta, cu el a dura hopi aña trahando e, pero finally e ta na su tempo, 40 aña ta esa parte. Exactamente. Asina ta, nos tin diferente di invitado nan cu awe nos ta combersa cu nan y naturalmente ta contento di por y yama nan danki pa acepta invitacion na momento cu nos yama. Bo sa mesora bisa, "Ok, ki ora, cuanto ora?" Nan ta gusta y e reaccion cu nos ta haya tambe despues. Por cierto, mi ta tin honor door cu bo no por ta te dia ma presenta Omaira. Omaira Brete, ma hopi, hopi reaccion riba e conversacion y e don mas bunita y celebrando 50 aña como poeta, mas mas bien Omaira Brete, mas mas bien ainda y e reaccion anda grandi. Si, ruman, mi ta conta, bo a caba, so tin hopi, hopi hende mester di bo kier papia cu bo y nos ta contento di por a celebra. So, by the way, ta dialuna cu bo entrevista, ta dialuna el a celebra su 50 aña. Anto, nos ta asina contento cu nos por yuda nos artistanan. Mayra ta un persona cu a declama riba stage, riba publico grandi, el a gana diferente premio tambe, representando Aruba, cu mi Mayra pabien ainda, so ta full siman cu tin cu celebra, cu mi 40 aña como poeta, ta algo 50, sorry. 50. Ta algo grandi, ta algo grandisimo, shona, ora bo ta hasi esaki y bo mester celebra full siman, danki colega tambe. Bo rato rato nos tin algun cos di hasi, anto Ivan te. Ivan ta un palanca di Nos Mainta y te y ora cu Ivan no te, mi tambe ta nos ta yuda otro. It's all about, bo sa, hopi biaha mi ta bisa, Ivan, union ta haci forsa y ta berdad. Ora bo ta traha den ekipo di un team, by the way, nos ta full un team cu mi ta agradeci di estar na studio, bay te esnan cu semper ta on field, mucho aki ta traha bobo bisa 24/7. So anything cu nos tin. Temporada cu ta un temporada pisa. Exactly, y anochi nos tin programa den dje, di Ivo Yanes, pa hopi aña tambe, y naturalmente tin diferente actividad ta going on henter dia. Den mesun crew cu nan ta traha nan te anochi laat, pecha a fatur, mi colega nan, y di berdad, mi ta bolbe bisa, Nos Mainta no ta mi cu Ivan. It's a team, y nos tin un team, y mi ta agradeci cada un di nan cu ta haci esaki posibel. Exactamente. Sin mucho mas, laga nos ban wak rato kico ta informacion di tempo, kico ta pinta pa awe, y nos ta bin back djis aki for di Stellares Casino. Specialist, situá den Cayena Mall ta presenta Pronostico di Tempo. Pronostico di tempo ta keda un fenomeno impredecibel y por cambia entre produccion y presentacion di e segmento aki. Salida di solo tabata awe meinta seis minuut pasa di shete y e datonan registra ta balido pa nos tempo local awe djaranson 28 di januari. Nos ta meimei di e di cinco siman pa aña 2026. Bon bini na e pronostico di tempo awe y loke ta spera nos djaweps 29 di januari. Segun informacion disponibel, awe ta indica cu e prome parti di dia lo ta entre basta y poco nubla riba diferente nivel cu ta haci cu nos tin solo parcialmente y tin momento cu nos por tin basta solo. Despues di merdia te n'e momento di haci e produccion aki, nos lo ta mas nubla y ta mustra cu nos turistanan lo no goza di un bunita sunset. Biento ta modera y por supla un poco mas duro den rafaga cu un forsa di biento entre 28 pa 43 kilometer pa ora durante curso di e dia. Temperatura ta varia entre 24 grado awe meinta tempran pa 30 grado maximo awe merdia entre 12 or y 2 or di atardi. Humedad den aire no ta suficiente pa hisa e chens pa un yubida durante dia. Apesar nos region tin momentonan aki color di nubia un tiki shinishi, segun e modelo di satelite, nos tin un chens minimo di 4% pa un yubida pasahero y ta varia di localidad. Solo ta baha awe tardi, 20 pasá di seis, i esaki ta informashon te na e momento aki di nos tempu lokal pa awe nochi i ta balido te 12 or meianochi. Despues di despedida di solo nos anochi ta mustra te na e momento aki kompletamente nublá. Despues di 11 or nos region ta mustra ku lo klaria un poko. Biento ta generalmente meskos ku den dia, ku un forsa di biento entre 24 pa 41 kilometer pa ora máksimo. No ta spera yobida, sinembargo naturalesa por disidí otro. I esaki ta e pronóstiko general di nos tempu te na e momento aki pa djaweps 29 di yanüari durante dia. Ku e informashon di tempu bálido pa awe i mayan djaweps, nos ta deseá bo un dia positivo. Cuida bo mes y tur rond di bo. Te n'e proximo segmento di nos pronostico di tempo local. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y nos ta bek akinan for di Stellaris Casino na Marriott. Asina contento cu abo tambe ta cu nos bibi directo awe cu nos ta bay presenta pa abo diferente campañanan pero tambe beneficionan cu abo tin ora bo ta kinan na Stellaris Casino. E miho casino di Aruba caminda cu bo suerte t'ey garantisa y naturalmente bo ta wordo recompensa riba dje pa ta un di e cliente e miembronan tambe di Stellaris Casino. Pero hunto cu mi Juan Carlos Solis t'ey pa seti conta nos di Marriott Bonvoy cual ta un beneficio grandi bo tin ora cu bo bira miembro. Enton awe nos a sa dicon awe tin cu bira miembro. Juan Carlos danki pa acompaña mi. Bon dia Xiomara, danki pa invitacion. Ta hopi contento di ta cu boso. Juan Carlos, conta mi un poco di Bonvoy. Kico e ta, con bo por bira miembro y kico ta e beneficionan? Dus Marriott Bonvoy ta nos membership program di Marriott, na unda nos miembronan por acumula punto ora nan ta keda cerca nos. Dus bo por acumula punto, bo por haya free stays na properties, bo por exchange esey pa otro sorto di servicionan mane vuelonan. Dus actually ta manera pa recompensa nos clientenan mas fiel pa nan sigui keda cu nos y nan ta sigui usa nos hotelnan, nos propiedadnan rond di mundo. Y esaki bo ta haya na un super miho prijs. Sí, normalmente nos miembronan ta conta cu un miho opcion pa book. Ora nan ta book e ratesnan, nan ta haya un rates hopi mas barata. Kompará ku non-members. So esei ta parti di un di e benefisionan ku nos ta ofresé komo miembro di miembronan di Marriott Bonvoy. Aparte di esei tambe nos a inkluí un programa nobo na unda nos miembronan, aunke nan no ta keda na hotèl, nan por tuma bentaha di kome den nos restorant i asina mes tambe haya punto. Esei ta algu hopi importante foral manera nos komunidat lokal ku nan tin e opshon ei, pasobra no semper nan ta haya chans di keda serka nos. Pero, si nan no bai bula afó, si ainda nan ta bin nos restaurant, nan ta bin bishita un merkat òf nan ta pasa serka nos Starbucks, nan ta haya punto pa esei. Dus, normalmente kada miembro ta haya un punto pa kada, dies punto pa kada dòler ku nan ta gasta serka nos. Ora nan ta keda i nan ta haya sinku punto pa kada dòler nan ta gasta a base di nan chèk di FNB. I esei ta fantástiko pasobra despues e puntonan ki ta yuda bo, Juan Carlos. Korekto. Ku e puntonan asina bo akumulá punto, bo por interkambiá esei pa free stays. Dus ban bisa si bo tin sufisiente punto pa keda serka nos, esei bo por exchange. Dus bo por haya un free night. Tambe tin opshon, nos tin diferente agreements ku otro kompanianan, manera airlines, ku tambe dependiendo kuantu punto bo tin, tambe bo por exchange esei i hasi manera un full Complementary vacation a base di bo status tambe. So a medida cu bo ta keda cu e nightsnan cu bo ta keda na Marriott tambe bo por cuminsa acumula bo anochinan. Esey ta haci cu bo status bo por bira entre un member cu ta un basic member of bo por bira te ambassador cu ta nos higher tiers y esey bo ta haya hopi mas beneficio. So mas halto bo ta bay mas beneficio bo ta haya. Y claro manera bo menciona e beneficionan cu tin su tras ta amazing. Dus Bo no solamente por ehemplo bo por keda na Marriott Aruba, pero tur e otro Marriottnan rond e mundo e ora. Sí, korekto. Nos tin un portafolio basta ekstenso. Komo kompania nos tin alrededor di mas ku 9000 propiedatnan rond di mundo den tur kontinente i ademas nos tin mas ku 30 marka tambe. Dus no ta solamente Marriott, pero nos tin diferente marka tambe ku nos tin hopi di nan lokal akinan tambe. Pero nos portafolio ta hopi extenso, ke men opcion tin pa keda, opcion tin pa pa por scoge, anto a base di bo necesidad, kico bo gusta, lifestyle, dus nos ta bay di basic marcanan basico cu ta provee solamente cosnan basico te cu luxury, dus cu si bo ta gusta dependiendo ki bo gusta tin opcion pa bo. Au con nos ta bira miembro? Con facil esaki ta? Dus bira miembro ta hopi facil, Solamente ku bo email address, ok, i bo nòmber, bo por bira miembro. Awor nos ta lansando un kampaña hunto ku Stellaris Casino, na unda awor pa Karnaval nos tin e kampaña na si bo bira miembro bo por partisipá den diferente raffles ku nos ta bai tin, tin diferente premio, diferente opshon. So e ta un oportunidat tambe pa nos komunidat lokal pa bira miembro. y tambe take advantage di e beneficionan aki. Pero, normalmente tambe na front desk of nos outlets nan, dus nos restaurant, tambe nan por bira miembro lihe, dus e ta hopi facil. Esey ta parti di locual cu ta e forma con por bira miembro, cu ta 1, 2, 3. Mas ya easy mes. Y si bo tin cualkier pregunta, nan ta yuda tambe. Y un biaha bo bira miembro, bo ta haya tambe mane, ami tambe newsletter, nan cu tur bo tin como offer tambe pa ofrece esnan cu ta members. Correcto. Si, dus un biaha bo bira miembro, bo ta haya un email address. Dus den bo email address bo ta haya un email confirmation. Dus na unda bo ta bay cuminsa haya prome step nan cosnan cu bo ta follow. Entre esun di nan ta e Bonvoy app. Dus nos tin un app tambe. Unda un biaha bo bira miembro, bo ta inclui esey den bo app. Automaticamente bo ta haya tur informacion ey nan, tur hotels nan cu nos tin, offerings, promotions. Dus esey ta informacion hopi importante cu normalmente bo lo haya asina bo ta un miembro. Dus e ta hopi lihe. Y atrobe, un biaha bo bira miembro, di biaha bo ta cuminsa aprovecha di beneficio, no? Si, un biaha bo bira miembro, normalmente bo por usa bo puntonan di biaha, bo no mester bay warda acumula tanto punto pa bo cuminsa usa, no tin limite. Dus, si bo ta un hende cu gusta biaha, bo ta gusta keda na Marriott, bo ta un hende cu ta gusta haci actividadnan cu Marriott, tur esey ta duna bo ventaha cu bo por sigui acumula punto. Y of course, bo sa, e ventaha ta cu bo biaha awe, bo tin suficiente punto, bo por biaha mañan, bo por book bo flight, dal bay. Y camber. Y camber, of course, si. Camber. Y mane bo pensa tur parti san tambe cu ta parti di Bonvoy, cu tambe bo ta ora bo paga, bo ta bay, por ehempel, dinner, wherever cu ta cay den e members san di boso nan di Bonvoy, tambe bo ta acumula punto. Si, tin un lista extenso di otro companianan cu ta partnership cu nos, dus nan ta partner cu nos. Entre nan, mane, menciona un local cu ta Starbucks, mane nos tin awor aki, nos tin hopi Starbucks. Ta un partnership cu Marriott actualmente, nos tin hopi airlines tambe, tin diferente otro companianan cu si bo haci negoshi, bo bay cumpra cerca nan, si bo ta un member, tambe bo por acumula punto. Entre nan nos tin banconan, e no ta aplicabel na Aruba, pero tambe bo tin opcion di haya un credit card, mane como un di e benefits, tambe bo por haya credit card cu bo ta acumula punto. Ok? So esey ta un tiki di locual ta full beneficionan, extension, pero ciertamente ta algo hopi importante cu ta beneficiando mercado local, nos por beneficia di dje, paso hopi biaha hende nan ta pensa, bo sa, mi no ta keda na Marriott, mi no por bira miembro, y no ta berdad. Bo no mester keda semper cerca nos pa bo por acumula punto y bira un miembro. Paso anytime, mas cu 9000 properties, tin opcion pa keda. Y atrobe nan ta manda bo notifications tambe kico ta e offers nan, bo ta bay haya a discount riba diferente, mi ta bisa atrobe promocion cu nan tini, nan parti san tambe. Dus e parti great. Constantemente nan ta manda bo kico ta e oferta nan cu tin. Bo ta beneficia extra, paso como member bo ta haya e prijs mas special ainda. Si, como miembro nos ta duna nos clientenan dis pa cuminsa un 5 pa 5% entre e tarifa cu nos tin, dependiendo di season, pero tin promocion tambe, na unda e miembronan ta keda den fechanan specifico of den un promocion special, nan ta haya points extra. Dus normalmente Marriott ta semper ta bin cu new iniciativanan nobo pa incentiva nos miembronan pa sigui keda cerca nos. Y of course, semper tin opcion, nos miembronan tin prioridad. Dus segment cu even though por ta eta algo ta pasa of ta un situacion dificil, bo mester un hotel, nos guests nan semper tin priority. Dus semper nan ta haya priority check-in, nan ta haya priority pa camber, nan ta haya garantisa nan camber cu nan reserva. Y of course, mas halto bo status ta, miho ta. Dus tin cierto beneficio na mane si bo ta un platinum member, bo ta haya breakfast complimentary como un opcion, bo ta haya complimentary upgrades, dus bo ta haya un miho camber, tin suites tambe available cu bo por haya como miembro di higher tier. So esey ta tur opcion cu nos tin pa nos por duna nos guests y por Tambe mantene e loyalty, no? E lealtad cerca nos. Ta haci el mas atractivo tambe, Juan Carlos. Correcto. Juan Carlos, hopi, hopi danki. Mas ora bo ta bay yuda mi cu di mi wak si mi app ta trahando paso. Sigur, sigur. Hopi rato mi ta member y mi ta haya tur e beneficio. Pesey mi sa di ora bo ta haya tur e mailsnan cu bo ta haya bisando kico ta e optionsnan cu bo tini, e offersnan cu nan tini. Mi sa di esey pasobra mi tambe ta un di e miembro y bo ta haya hopi beneficio. Kere mi cu si. Juan Carlos, hopi, hopi danki. Y atrobe danki pa bosonan haciele asina agradabel como un member di Stellaris Casino pero tambe ta parti di Bonvoy. Hopi danki. No, danki pa invitacion y semper na otro. Anto mi ta spera tur hende bin enrol pa bira miembro. Claro cu si, e ta facil. Un dos tres shownan ta yuda bo y automaticamente bo ta den caba pa beneficionan tras di beneficionan. Esey te ora bo ta na Stellaris akinan na Marriott. Aki rato nos ta bek nos tin mucho mas pa bibi directo awe for di Stellaris Casino. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back, bibo y directo for di Stellaris Casino y den mi man mi tin un honor di tin un buki hopi importante. Aruba como pais celebrando a e aña aki cuarenta aña di status aparte. Anto nos a bin ta comentando caba cu nos lo tin un conversacion cu Lincoln Dello Gomez Over di e e buki aki, pakiko y dikon y e ta asina importante. Dello, bon dia. Bon bini un biaha mas cerca nos na nos mainta. Cuarenta aña status aparte. Kiko e ta siña nos? Bon, Cuarenta aña status aparte, manera bo mes ta bisa, ta ta un mijlpaal, ta un punto mas den un un storia cu cuminsa hopi aña pasa. El a hopi aña pasa e ta parti di storia di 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 Aruba, el a cuminsa nos bay bek den e den e añanan pasa cu Shon A. Eman cu a cuminsa cu e e un grito, nan ta bisa separacion tabata e grito di e tempo enanan. Cu un ideologia en mente. Despues, den añanan setenta, ora cu partido mep worde funda, nan a bin cu e palabra libertad. Bo ta wak e dos palabranan ta wòrdu usá den e den den historia. Anto ya, na aña 1986, promé yanüari, despues di un kaminda hopi largu, ku kontribushon di masha hopi hende mes, a yega e e e gran momento einanan ku nos ta bisa pais Aruba a nase. Pa mi ta un tiki importante pasobra dia 31 di desèmber di 1985, e tempunan sa komo mucha, un tiner, dieseis aña mi tabatin e tempunan. Mi mama ku tabata den periodismo, di felis memoria, a obligá mi bai e evento i el a bisa mi tende koko ta importante. Ami kier a tira klapchi ku mi bròdernan den bario, kesenan, bo sa, that's the perspective ku bo tin, hasi maldat probablemente. Pero e ora mi a para enanan i mi a wak e, bo sa. Ke men ba presensiá komo hóben, komo mucha, henter e seremonia, e momento di crucial ei. Sí, e nacemento di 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 un pais Aruba. Di un pais Aruba. Dus ora bo ta reflexiona y despues cu tempo bo ta reflexiona of mi ta reflexiona bek riba esey, anto mi ta purba di replay e video eynan den mi den mi cabes cu un otro perspectiva. No di e mucha cu eigenlijk no tabata kier ta eynan, pero cu bo ta look back y bisa tende con importante E momento asina importante e tabata e homber y e muhernan cu tabata riba un stage cu a bira e prome gobierno di pais Aruba. Nos bestuurscollege edificio a bira bestuurskantoor. Nos eilandsraad a bira parlamento. Nos gezaghebber a bira gouverneur. I pa prome biaha den historia nos tabata tin un minister president. Prome ke esei nos minister president tabata minister president di Antillas. Bo sa? Dus esei ta e tur e momentonan ei ta bo sa bo ta por a bin bek. E tabatin un aubade e anochinan, nan e muchanan tabata para einan ta kanta, nan a train nos bandera. Nos himno. Mi ta kere esei tabata un momento ku a keda, mi mama bisa e ta importante, entonces el a keda, el a keda, el a keda grabá. Sí, manera ku bo mama di e ta importante pa bo t'ei mientras abo kier a tira klapchi ku bo amigunan. Korekto. Despues di tur e añanan ei awe bo tin e profeshon di ta un abogado, bo a siña lei, bo a siña tur e kosnan aki. E momento ei ta reflehando manera ku bo ta kontando e storia. Kiko bo kon kiko bo mes ta sinti e echo ku bo mama a hiba bo einan pa bo wak i presensiá e momento krusial ei? Ak, mi ta kere mas ku un biaha nos ta bisa nos mayornan ta ta bisa nos hopi kos i tin biaha bo ta wèif e wèg un tiki pero despues bo ta realisá e importansia di e di e momento i e balor di esei. Sin e e echo ei, awe lo mi no ta sinta akinan i tampoko e buki akinan lo ta riba lo ta riba mesa. I tabata aña pasá ora ku ya sierto momento ta tin momento di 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 reflekshon cosa solitario, anto mi ta bisa bo wak padilanti mi ta bisa ey nos ta bai yega kuarenta aña status aparte. E ta un momento mi ta kere ku nos tur ku ama para ketu un ratu i mi ta bisa ku nos tur mester para ketu un ratu i wak tende. Pasobra bo wak un ratu i sa kiko kiko tur nos a yega nos a hasi. Pasobra nos a bin awor aki nan kuarenta aña di status aparte, obviamente un lucha ku kuminsá hopi promé ku esei. Nos ta para ketu awor aki nan unda nos ta awe, nos wak rònt, pero mas importante unda nos ta bayendo. Anto idea di e di e buki tabata pa invitá un grupo di kolaboradornan, kasi kuarenta diferente outor di diferente di tur parti di diferente parti di Reino, ku m'a invitá pa join mi den e momento di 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 pensamentu Na i momento ku reflekshon. bo yama nan, kiko tabata nan reakshon? Tur ta hopi positivo, mayoria ta hopi positivo. Mi ta realisá si ku mi ta yamando i kontakt hendenan den Reino. Ku obviamente tur tin nan agendanan. Nos ta papiando di di bo sa sierto kolega abogadonan, nos ta papiando di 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 profesornan universitario, dosentenan, akademikonan, ekonomistanan, hendenan ku souiso tin un agenda tin un agenda pisá kaba. Pero tur a aseptá e reto, ta kontento pa duna di nan di nan tempu. Mester a bai pensa ki angulo nan ta bai nan ta bai skibi esaki. Pasobra mi a bisa nan, ban no skibi un buki super akademiko. Ok, ban skibi algo ku ta aksesible i for di bo punto di bista. Si bo punto di bista ta ekonomia, papia di Status Aparte for di un punto di bista di ekonomia. Si bo punto di bista tabata ey, bo tabata un ex vakminister, no politico, pero den gobernashon, wel, konta nos un tiki di di kon esey kon esey kon esey tabata. Dus reflekshonnan e por ta i duna nan e outornan hopi libertat den nan topiko di ki angulo nan nan ke kis. E ta keda un buki di Status Aparte, dus esey a keda primordial. E buki aki e ta pa ken? Nivel di ken? Imagina ku bo ke pa tur hende. No, Tur esaki hende les'é. si, e ta e ta. Pero no ta tur hende lo komprendé fásil. Dus e nivel di e buki, Well, e. kiko ta e pensamentu tras esei? Bo sa, e pensamentu tras dje ta pa hasi aksesible. E e ta skibí tambe, e kada outor a haña libertat di kis e idioma ku e kier. Dus bo tin un buki, e denan tin kontribushonnan na hulandes, bo tin kontribushonnan na ingles. i na papiamentu. Dus esei tambe ta reflehá e idiomanan ku nos tin den nos Reino i e libertat ku nos ta duna e outornan pa hasié, pa skibi, pa skibi algu. Si bo wak tin di e kontribushonnan ta un tipo di storytelling, nan ta kontando un storia i un storia asina ta ta aksesible pa, pa tur hende. Tin algun kontribushon ku ta hopi spesífiko. Forensico, criminologia, cu tin di haber cu den cuarenta aña kico nos a haci pa e cuido eynan den pais Aruba y kico nos a haci cune den cu nos bisiñanan tambe. Dus e ta e ta varia, pero e obhetivo tabata haci pa e ta tur contribui cu e status aparte pa nos bisa ey bo sa great. No, pero pa nos pasa den dje, lesa at random un of otro otro capítulo y wak e e mensahe cu tin aden, wak e angulo cu tin aden y e mensahe cu tin aden den mayoria di casonan ta pa haci algo cune. Ya. E ta pa nos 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 gobernantenan bo sa wak, reflexiona y bisa e berdad. Einan nos falta un tiki ainda. Nos mester dediká mas atenshon. I intenshon dje buki tambe pa ta pa kontribuí huntu ku mi kolega redaktora Brechtje Huiskes di Universidat di Aruba, ta pa ban para un ratu i pensa. Tin kosnan den dje ku a sorprendé bo? No, sigur, sigur. E Mi tata traha, mi a traha ku un grupo di bo masha talentoso mes, masha profeshonal, ma ta mi bisa ekonomistanan, huristanan, dosentenan universitario, akademiko. Anto e un dje konan ku ta sorprende tambe diferente generashon. Pa konta bo ora ami tabata para einan dia 31 di desèmber di 1985. Nos tin outornan den e buki aki ku a nase despues, despues di esei. Dus nan perspectiva di status aparte ta full otro. Anto esey ta bin bek den historia. Un di autornan a bisa mi, bo sa status aparte pa mayornan e tabata significa X. Pa mi e ta significa Y. Ami ta wak esey otro. Awor mi preocupacion e ta bisa mi ta con mi yu ta bay wak. Exacto. Y con Aruba ta bay ta pa mi yu? Pasobra pa su oudersnan Aruba tabata refineria. P'e turismo. Turismo. Dus, what will be next? Anto esey ta un sorpresa pleasant pasobra ya, cu nos edad, si bo bisa cu nos edad nos ta wak di un cierto angulo y awor ke nan bo tin un hoben profesional cu ta gewoon siña nos, ta educa nos. Ta bisa kisas ta challenge nos pensamento, pero cu e ta mustra nos esey di un diferente angulo. Y esey ta e beyesa, e bunita di tin e compilacion enanan. Un generacion nobo of generacion young awo ta completamente diferente manera cu bo ta bisa. Si, y tambe bo tin contribucionnan por ehempel di for di Corsou ta wak Aruba, for di Hulanda ta wak Aruba. Bo sa for di Aruba ta wak e konstelashon di di Reino. Dus e ta e ta bo sa ya komo outor mi ta orguyoso di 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 e buki. Pero m'a lesa tur e kontribushonnan. Dus un pa un m'a edit, m'a koregí, m'a pasa den nan atentamente. Dus hunto ku Brecht nos a studia praktikamente e buki aki pa por a pa por a tresele asina ke nan. I ègt mi ta invitá otronan tambe ku nan haña momento pa bo sa tenele. E ta tres i piko página. Mi ta bisa bo tin ku les'é den den un biaha, e no ta un novela. Mi no ta kere bo ta kaba kuné den un solo biaha. No, e no ta un novela. Yes. Pero e e si bo ta bisa wak, tende, awor ki nan e ban wak kiko Ronella Cruz ta skibi di nos tata su parte, turismo. Ban wak kiko ex minister Angel Bermudez. I esei nan tur bo ta hañ'é den e index ku ta guia bo na kada ken. Si, korekto. Interesante. Dus e ora bo ta wak i nos a agrupá nan tambe, ta tin di diferente kontribushon, nos a purba agrupá nan den sierto époka òf un sierto tema. Interesante. Dus e ora bo ta bisa tende mi ta mas interesá den aspekto ekonómiko, bo por lesa e partinan. Bo ke wak turismo. Pa finalisá, e buki ki no ta riba plaza ainda, e no a sali ofisial ainda. No. Ki dia, kiko ta su, kiko ta e plan? Sí, e plan ta dia dos di februari, dus djaluna awor kinan na Universidat di Aruba tin e presentashon ofishal unda ku a invitá obviamente e dignitarionan, e gobernantenan, e autornan i pueblo en general i tambe diferente invitado pa ta presente pa nos no solamente presentá e buki di un forma ofishal na Universidat di Aruba, pero tambe tin un panel kòrtiku unda ku un par di outornan lo elaborá ariba ariba nan tema i nan kontribushon pa ku e buki. Lo sigui ku un bòrrel despues den e patio di universidat mes i despues di nan e ta bai despues di esei ta bai ta optenibel na Na Plaza Bookshop, na Bibliotheek di Universidad di Aruba, De Wet van Dorp tambe lo cargu'é tanto Playa como como San Nicolas. Asina nan bo por cana drenta, yega y bo sa cumpra e cumpra e buki. Y tambe teniendo en cuenta cu e e distancia, e buki ta obtenibel online tambe. Dus si un hende ta na Hulanda anto e ke bestel e buki, Cosa e ta di e ta bai online e ta bestel y e ta yega e ta yega cerca dje. Y e ta obtenibel tambe den ebook. Dus esun cu ta prefera cu nan Kindle tambe nan por bai nan por nan por cumpr'e nan por download'e y nan por tene nan por tene cerca cu nan. Dello masha pabien, bunita presenta, e contenido lo ta hopi bunita tambe pa nos por siña esey y manera cu bo bisa e tin un variacion di diferente Epoca di persona con nan ta wak e politica y e Aruba awe y con nos ta bay sigui dilanti. Hopi interesante. Vooral esey ta e Esey ta e reto mas esey con ta nos e ta bay reto sigui mas dilanti. importante. Nos a yega kinanan e meskos ke anochi nan e nos ah nos no a yega e finish line, nos a yega status aparte. No, esey ta e comienso. E ta e comienso. Y awor ke nan tambe despues esey mi ta haña ku y vooral awor ke nan ku cuarenta aña nos para un rato y bisa tende nos no a yega cuarenta aña, nos tin mas pa bay. I nan e focus ku ta haña mester ta i p'esei ta spera ku e obra akinan por por kontribuí ku e e pensamentu einan. E ta un invitashon pa nos para un rato pensa, reflekshoná i wak kon kada un di nos por kontribuí pa ku nos pais. Exactamente. Dello, masha masha danki. Un placer. Despues di e pausa nos ta bek ku mucho mas. Aki ta Nos Mainta for di Stellares Casino. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Bo ta asina aki abo tambe por purba bo suerte akinan na Stellaris Casino na Marriott. Tur kos bou di control si. Pa awor aki nos ke invita bo pa keda ku nos, nos ta bai pa Nos Nutrishon. Tur siman nos tin un segmento di Nos Nutrishon pa asina aki abo tambe por kome saludabel. Ta hopi importante bo nutrishon. Nos ta pasa pa Rene Weld. Ami kier toca un tema masha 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 popular rond mundu y bo por bisa ultimo seis lunanan na Aruba tambe cual ta e GLP nan, e medicamentonan cu tin pa baha peso, e Mounjaro, e Ozempic, e Semaglutide, e Retatrutide, etc. Pa prome mi no ta contra di nan. Mi no ta contra di nan basta cu bo cambia bo lifestyle. Bo no por bay depende di un medicina of un droga pa cambia bo lifestyle anto bo ta keda drumi malu, bo ta keda come malu, bo ta keda sin move, bo ta keda bebe, it doesn't make sense. GLP un cu dos, un ta por ehempel semaglutide, dos ta por ehempel Mounjaro tirzepatide, ok. Den e estudio, nota René ta bisa, ok, den estudionan nan a mustra cu di e 100% peso cu bo ba, 70 ta musculo. Pero awor aki bo tin di sa e berdad. Un cu dos, out. Numero tres, GLP tres, e nomber oficial ta Retatrutide, ok, e ta traha pa e compania Eli Lilly. Na e momento cu bira oficial tin un problema. Unu, bo ta bai haña via bo dòkter so, i dos, e prijs ta bai subi. Lógikamente pasobra e kompania ku a invertí miónes ku tur rason, nan kier nan plaka bèk. Oke? Aki ainda aki aya ta available na un prijs hopi affordable i e ta funkshoná. Kòrda bon, un, mi no ta un dòkter, mi bisa bo bai us'é, mi bisa bo ku. Bo sa kiko e ta mihó kos ku tin den bo bida? Mi ta djis papiando da bo informashon i edukashon tokante e GLP-nan, e medikamentonan aki. Si bo a bon, e no ta funshoná. I si bo a baha mes, bo a baha múskulo, dus bo a baha malo, ok? Tin un diferensia entre baha vèt, kual ta peligroso pa bo salud, i baha múskulo, ku tambe ta peligroso pa bo salud. Pues, esei tabata e tema djawe, e GLP-nan, un medikamentonan super, super famoso i aki na Aruba tambe masha hopi mas. Hopi mas usa ku bosan ta kere of ku bosan sa, pero bosan si mester sa e bèrdat. Si bo tin un chèns di usa e GLP tres, tira bo bo Mounjaro ku bo semaglutide pafó pasobra nan no ta sirbi, bo ta bai baha malu i buska bo retatrutide, ok? Kòrda bon, un tip manda bo, un hèlp, un informashon. Mi no a manda bo hasi nada pasobra mi no tin mag. Tot siman. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan awe y banda di mi, mi tin Edwina. Cuanto bay Edwina? Feliz mainta. Esa, mi a invita Edwina como tres luna pasa pa awe e ta marca. Paso e fecha aki ta hopi importante mirando cu nos ta den e ultimo dianan di preparacion pa loke ta bay bira e festival grandi di soca. Con nos ta para awe? Well, nos ta hopi bon para. Mi ta super contento, si mi por expresa esaki, super contento pasobra bo ta sinti cu tur hende ta lanta, tur hende ta bright, tur hende ta den ambiente y tur hende ta cla pa nan ta cu nos djabièrnè anochi y djasabra anochi. E sintimento ey ta biba for di momento cu e prefinalnan a sosode, a pasa y tin un sentimento pa mi, ami no a maki mey nunca un sentimento asina pa cu un festival. Pero boso mes como asociacion di musica aki, con boso ta sinti henter e vibra cu ta bibando rond di henter tur tur evento tin su cos, pero pa e final di e e festival aki. Nos di Stichting Musica sigur sigur si mi por dis bai un tiki atras, aña pasa nos a mira caba un crecemento den locual ta trata e festival tanto nos pre-final a demostra cu Centro di Bario Brazil ta e cuna di nos pre-finalnan. Y e aña aki el a comproba esey un biaha mas. Unda ku nos por a konta ku un públiko hopi bunita, un públiko hopi gosadera i nan a bin huntu i asina nos por a presentá un total di 57 artista ku a pone e mihó di nan produkshon dilanti. Sa parti festival den dos anochi. Tur dos anochi a bai fabuloso, lokual lokual pa nos tabata èkstra. Tabata e sensashon ku a bai despues di e festival i mirando ku te n'e momentonan aki e festival ta ta realmente den boka di pueblo. Exactamente, exactamente. Biniendo bek awor aki, bo sa bo ta lesa, bo ta mira comentarionan rond, hopi hende ta comenta i sin base. Mester tin un base si, ku bo ke comenta algo mester tin un base. Pero E e fenomeno People's Choice tabata existi caba den e festival di boso? Si. Wild Card tabata si. Ya ya caba nos a practiqué un aña den añanan anterior y nos tabata tinele riba mesa si nos ta bay cuminsa practiqué of lo practiqué e aña aki. Nos no tabata manera hopi sigur sigur si esei lo sosodé, pero ora nos a mira pre-finale e promé dia kaba kon el a bai i mi tin di bisa nos a konta e aña aki ku sinku rookies ku tambe pa nos ta algo hopi grandi mirando kon e hóbennan aki ta drentanto den e festival ku e kaliber ku nan ta drenta kunele. Dus ku produkshonnan hopi bon komponí i areglá i poní den otro, ya kaba a kuminsá mustra bo ku ta meskos ku ora nos a a pidi e bandanan pa agregá semper un ruki ku nan pa nos asina por weita ku e futuro dje festival no ta kaba. Dus nos ta keda ku e legendsnan Pero ta keda esunnan ku semper ta partisipá, pero bo ta keda ku e rookiesnan ku ta bin erbij. Dus mirando tur esei huntu, ya kaba nos a tuma un desishon ku nos lo anunsiá na final di e anochi di di dos anochi ku nos ta bai ku un wild card mirando ku nos tin hopi komposishon, 30 komposishon so por bai over pa e anochi final y nos ta hibando e festival aki riba dia 31 di januari, dus nos kier a serele ke bunita cifra tambe di 31 clasificados pa bai over pa nos final. E ta un festival hopi grandi. E ta primira di un festival e emocion ta asina grandi rond di henter esaki. Tin hopi speculacion, pero mi ta kere cada un di e participantenan ey ta bay dunando, nan ta lo ta preparando pa duna nan mihor presentacion. Lo tin un team di hurado completamente diferente? Si. E departamento di hurado normalmente no ta kai den mi skochi, pero si e ta asina ku e huradonan ku ta sinta pa pre-finale no ta e mesun huradonan ku ta sinta pa finale. Pa final, ok. Korekto, si. Karchinan a sali kaba? Of karchi of banchi? Wow. Karchinan ta riba merkado, nan por wòrdu, nan ta optenibel na Citgo Boulevard. Tambe na Citgo Essoville. I bo por bai riba pay dot away i bo por kumpra bo karchi pa solamente 45 florin. Un bunita sifra i purba pa kumpr'é trempan, paso na porta e ta bira 50 florin. Na porta e bira 50. Awor tin tiramento di lòt? Sigur! Wow! Esaki ta e fiebre, no? Pa asina bo sa e sekuensia di bo artista favorito. Tiramento di lòt ta tuma lugá djabièrnè awo na Carnival Village entre seis or ku shete or i mei di anochi. Einan nos ta invitá pueblo di Aruba pa bin huntu, pasobra entrada ta totalmente gratis. Bo por bini aplaudí, apoyá bo banda i bo artista favorito i konosé e sekuensia ku e banda ta bai subi. Tambe mi mester bisa ku ora nos terminá di saka e sekuensia, bo no bai, bo por keda, pasobra e anochi grandi ei ta hiba ku nos ta bai tin tumba di Kòrsou riba un big screen pa bo por disfrutá di djele ful e anochi. Nos ta bai tin un bar bon prepará i nos ta bai tin nos kiòsnan ku ta habrí pa kuminda. Dus bin trempan Ta hunto cu nos den un famia One Love, One Soca Family ayanan na Carnival Village y bin conoce e secuencia di e bandanan. Pero e bandanan local mes lo no haci un presentacion Hopi riba e dificil, escenario? cu tur nos curason nos lo tawata kier p'esey ta posibel, pero ta un djabierna, ta un high season, e ta super hopi dificil pa haña nan pa por perform. den un show e anochi ei. Pero si nan ta ku nos pa e sekuensia i Carbon muzik ta bai tin de sobra paso di momento ku tumba kuminsá te ora ku e finalisá e ta bai ta riba big screen. Kimen tur hende ku tei òf ku bin einan pa wak e tiramente di lòt por keda I disfrutá di e final di Festival di Tumba riba big screen. Tur hende ku nos a invitá, tur hende ku nos ta invitando públikamente pa presensiá e tratmento di lòt i tur esnan ku pa kualke motibu a kaba di traha, no por a yega trempan, Ta habrí, e ta free of charge. Dies kana yega, bin ta parti di e One Big Family aki, Stichting Musica, dies bini i wak bo tumba di Kòrsou riba un big screen i e no ta kosta nada, e ta free of charge. Bin forma e ambiente ayanan ku nos. Hopi bon. Bo por bin ku bo stul tambe. Sí, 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 claro, claro. Esei ta otro, Sí, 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 esei ta. Mantene Edwina papia basta di dje tambe over di stoel, kisas ta bon pa kòrda hendenan. Sigur, sigur. E tópiko, e tópiko mas hòt awor akinan pa mi ta stoel. Ya. E mensahe ta ku nos ta permití bo drenta ku bo stul. Bo mag di bin ku bo stul. Nos ta bai tin un assigned area, nos un area spesífiko na unda bo por sinta ku bo stul. Bo ta bai tin bon bista pa stage, bo ta bai ta denter di bo públiko, pero sí den un assigned area, pasobra nos tin di sigui reglanan di tanto brandweer pa safety reasons. No ku nos no ke bo sinta, bo por bini, bo por sinta, pero e ta keda den un assigned area i nos a eskohé un tereno ku unda bo ta sinta i bo ta disfrutá di bo festival. E públiko ku ta yega mas lat no por bai para dilanti bo na e momento ei. E no ta manera, e ta den un área unda nos mester Tine separá. Dus bo no ta pafó dje festival, bo ta denter dje festival. I nos a ponele ku bo bista pa kua ta trata e senario ta keda perfekto henter anochi. Esei ta trese kuné, na lokual Ivan a kabi ekspresá, kontrario ku si bo por a permití pa pone stul tur kaminda, un hende por para bo dilanti. Anterior ta bin e problema. Einan por bin un problema y pa nos pone stoel unda otro cu ta, nos mester mara e stoel. Y esey e hende no ta gusta. Entonces e ora awor akinan nos ta conseha bo pa bo bin cu bo locual popularmente nos ta yama beach chairs, esun cu bo tin den e saco cu zipper, antobra bo ta sinta henter anochi. Disfrutá, kome bo kuminda dushi, bebe bo drinks favorito, aplaudí bo artistanan, pasobra pueblo di Aruba, abo ta parti di nos festival. Ya. E tiramento di lot komo ultimo, kon esei ta bai? Tur aña ta bin un kos masha masha úniko. Kiko ta e plan pa e aña aki? Manera mi e team di Stichting Musica ku ta prepará trekmentu di lot, Ami pa mi semper ta keda tambe un sorpresa. Ah, serio? Ke men nan, Ok. si, nan solamente ta haña detailsnan ku nan mester prepará 13, den e kaso aki 13 number, Ku di ta uno pa 13. ku ta e bandanan? Korekto, ta e bandanan. Dus ta e selekshon kon e sekuensia ta kore di e banda. E banda mes ta esun ku ta prepará sekuensia di su artista, di su Artista. partisipante. Oh. E ta duna nos den ki sekuensia su kantantenan ta subi. Anto esei tin ku tuma lugar e djabièrnè anochi mes tambe? E no mester tuma Ok. lugá djabièrnè anochi, por ta la tuma lugá kaba i por ta e mester dine e. Nos tin un deadline, Ah, si, ya, ya, nos m'a tin un comprende. deadline na unda e mester duna Kon su kantantenan ta subi esenario, dus den kua numerashon. Anto e anochi di trek lòt ta unda nos ta trek lòt pa sekuensia di e banda subi esenario. Anto e momento si e band leader tin su sekuensia e por entreg'é di bia ofisial. Klaro, por tal a entreg'é kaba Por tal a tambe. entreg'é kaba, Dus ya. ami ta bai haña un lista i e lista ta bai bisa mi esaki ta ku sekuensia ku ta kla. Te lista einan nos ta ponele pa partiele pa tur medio di prensa y nos ta publike tambe riba nos Facebook. Hopi bon. Edwina, den e parti final aki mi kier a duna bo e oportunidad di haci bo invitacion y pa tur hende bini pa goza di un un festival cu ta bay bira un señor festival. Sí. Na prome luga mi kier gradici Ivan y henter e team tremendo aki di Tele Aruba. Mi kier a gradici Setar, nos compania cu ta nos partner mayor, pa semper ta hunto cu nos, ta sostene nos, ta conseha nos y ya, manera mi ta bisa nos ta den un bon comunicacion cu otro y mi kier a gradici tambe tur, tur nos participantenan. Cu a bay full for di pre-finale te n'e momento aki. Mi kier a bisa boso hopi hopi danki pa boso participacion y neverless cu nos tin di bisa cu bo a participa y bo no a clasifica, no ke men cu bo no ta un ganador. Pa nos tur cantica, tur produccion ta un ganador y bo cantica ta bay zona durante henter e periodo y tambe durante henter e aña. Paso e ta bo produccion. Na tur esnan cu a clasifica y na e wild card cu nos a tira cu a pone cu nos tin en bes di 30 e 31 produccionnan riba stage, mi kier a desea nan hopi hopi exito. E ta di aplaudi, mi ta hopi orguyoso di mira progreso den e produccionnan aki a traves di e añanan ku Stichting Músika a kore diferente sorto di challenges organisatorio komo tambe den maneho ku nos artistanan. Masha danki na bosonan, God bless y pueblo di Aruba, e festival aki ta di bo, mi ta wak bo na Carnival Village djasabra 31 porta ta habri shetor y mei. Masha masha danki Edwina, hopi hopi danki pa comparti un rato cu nos. Nos di parti di e programa tambe nos ta desea bo hopi exito. E lomba ta hopi bon seta. Pueblo ta bini na masa paso mi ta sinti ke ta bay bira un festival hopi hopi grandi y bunita. Si, masha danki. Tremendo. Nos ta bay den un break y nos ta bek cu bo djis aki cu mucho mas. Six, seven, six, seven, six, seven, six. Walk up on the road, yes, yes, I'm home. I'm home. Yeah. Isa mo man kami Isa mo man kami Isa mo man kami You feel it when I'm on the road, on the road. Drop, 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 drop. Hey, hey. Drop it, Iba. Nice man. All right, raise the bar. Raise your hand, everybody moving up. Everybody round and round, slide left, slide right. We catching a vibe tonight. One, You ready? two, You steady? three, Let's go! four. I'm living in Masokawe. Swaying your body the way left to the right. I feel so nice. I'm living in Masokawe. Swaying your body the way left to the right. We are one. United we stand, divided we fall. Soca music for one and all. Peace and love in mind. What? We go there. One vibration, one nation. We coming together, we get the spirit. We coming together, we get the spirit. The world divided, we don't want to be. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera Plana, el mundo en tu pantalla. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio. Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa asina aki nos continua cu nos invitadonan awe. Awe mi tin e honor di conversa cu algun di e integrantenan di Enfusion cu ta preparando asina aki pa djasabra awo subi tarima grandi aya den Carnival Village pa asina aki representa Enfusion y representa Aruba su carnaval. Banda mi mi tin Aimee, kon ta bai Aimee? Masha bunita mes. Danki. Mi tin mi brother Dolfi, mi tin shen aña sin wak, kon bai Dolfi? Contento di tin bo tambe y mi a cabes conoce Lee Rod, Lee Rod, nomber artistico. Laga nos cuminsa un rato cu e dama, Aimee, mi no sa di unda bo ta haña energia, mi no sa kico ta e vitamina cu bo ta dal, pero Semper bo hasi un bunita presentashon, semper bo sa di presentá, duna presensia na loke bo ta hasi. Di unda tur e talento ei? Wèl, bon dia, bon dia televidentenan di nos mainta. Ya, e ta algu ku a bin for di chikitu. Mi tin un famia hopi musikal. Mi tata ta den band, òf ya, e ta toka baho, nos tin, bo sa, di chikitu den muzik. Dus di chikitu mi tin pashon pa muzik i ya, e energia. E ta e muziek ta transmitié. Dus e muziek ku e den mi e ta den mi sanger. Dus asina ku mi sinti el, that's the energy ku mi ta transmit tambe. Biniendo bek riba bo presentashon den prefinal, bo a keda klasifiká pa final o ki kambio tin pa e final ei? Bon, tin kambionan musikal. E banda bo ta bay sinti el hopi mas strak, hopi mas Sweet mi ta sinti. Nos a añadi algun cos extra, no mucho. Dus no ta bay tin mucho cambio, dus bo no ta bay sinti. No tin mag di hacié tampoco, no? No, no. E ta djis den un por ta un bara mi por a añadi, pero that's it. No tin mucho, mucho cambio. Pero si e banda bo ta bay sinti un tiki mas pisa, un tiki mas yen y mi ta kere esey ta bay worde transmiti djasabra awo. Tremendo, tremendo. Y bo ta gusta e tipo di musica? Mi ta echt love it, mi ta stima locual cu Sosy a bin ta haci. Lastimamente e no por ta ey cu nos hoy mainta. Sosy ta henter dia den studio pa nos, e ta grabando, mixing, dus haciendo un super trabou y su creatividad e cu Niro cu locual nan a trece aña aki mi ta super contento y mi ta hopi happy y I love it, si. Mi kier a na bo oportunidad di invita bo hendenan, paso ki rato si combersa cu otro dos integrantenan, bo por invita bo fansnan pa asina ki yega, pasobra e anochi ta bay bira grandi. Si, e ta aki un anochi hopi grandi, tin hopi ya, hendenan cu ta bay competi, bandanan, mi kier invita tur, tur, tur hende, tur e fanaticonan di Enfusion, no solamente Enfusion, di tur banda, pa bin djasabra awo Carnival Village, bin apoya nos, bin apoya bo. Ya, bo cantante preferi, bo banda preferi, pero en general henter e festival. Ban engrandece esaki y ya, esey. Esey ta e, bin have fun. Si, have fun. Hopi bon, laga nos conversa oke cu Dolfi. Dolfi, Calypso ta bo ten. Yes, Calypso es e ten. Pero soca ta algo otro. Corecto, semper ta bisa, semper mi ta. Competi cu Calypso y participa den soca. Con bo participacion ta mustra pa e djasabra Well, mi tin cu bisa e respons cu nos a ricibi, mi ke men full e grupo tabata tremendo, dus mi ta kere Enfusion ta bin fuerte e aña aki sigur sigur y tur e composicion y areglonan ta tremendo, dus echt bon pa fit pa caya y esey ta e esencial pa carnaval. Ora bo ta traha un cantica semper bo tin cu pensa caya. I mi ta kere tur e komposishonnan i areglonan di e aña aki sigur tin e elementonan ei ku ta hopi importante pa bo drive. I akaba bo ta sinti e respons di e públiko pa ku e komposishonnan ta tremendo. Paso nògmals e kos esenshal ta bo tin ku traha un kantika pa kaya. I esei mi ta sinti Ki ku tur. diferensia ta den esun ku bo a presentá kuné aña pasá i e aña aki? Esei ta un bon pregunta. Pasobra normalmente mi ta keda serka di otro tur, pero e aña aki ya nos ta hasi un tiki mas kaya, anto mi ta sinti e swing, e banda ta swing e miho tambe, dus mi ta kere esei tabata enkele e diferensia. Dus no den e tipo di kantika, pero mi ta kere e swing, bo sa nos a nos a infusionize e kantika di e aña aki Ken ta e kompositor? Mi mes. Bo mes a komponé? Si, si. Ke men e ora bo a disidí di, ey, laga mi hasi algu diferente. Korekto, korekto. I p'esei ta e bon di Infusion, manera bo tin diferente, ya, nos a purba di keta na diferente gruponan, dus ami ta e veterano den e muchanan yonki, dus mi ta trata di di tòg keto pa e. Sinti bo honor, sinti bo great, sinti bo Korekto, p'esei great. nan ta hasta pone mi sinti yòn, ku mi ta keriendo ku mi ta yòn, pero mi mester esei ta un otro chapiter. I esei ta e kos, esei ta e tambe e kracht di Infusion ku nos tin, nos por cater na diferente gruponan, esei ta hasi bo komo banda un tiki fuerte. Fantástiko. I bo presentashon, kon yama bo kanshon? Give me something for the road. Bo ta komprendé? Anto mi ta kòrda na radio, dus ora mi a kaba di presentá nan a puntra mi, pero kiko bo ta puntando eigenlijk? Mi di no, no, e pregunta ei mi no ke kontestá. Berdad, ami ta puntra awor. No, ya, bo ta haña mes un contesta, mi no por contesta. Anything you want for the road. Pa reach the corner, esei ta esei ta e Ah, hopi bon. Laga mi sera conoci cu Lerod awoki. Lerod bo ta un cara nobo pa mi. Mi no conoce bo den e mundo aki, ni den otro mundo. Prome bia mi a topa cu bo. Placer. Contami un tiki di bo mes. Wel, bon dia. Bon dia na tur e televidentenan di Nos Mainta. Wel, mi mi no ta ni kòrda presis kuan, mi ta kere mi ta besi djes aña ku Infusion. I mi kantika ta yama Breakaway. Breakaway. Korektamente. Aña aki tur e trabou ta di Sossi, Nigel Hoek, huntu ku Ataniro, nan dos nan kreashon, nan inspirashon. Ma leke den nan man, manera mi a bisa, mi tin konfiansa den e trabou di Sossi. Ora nos a contact Sossi, bisa kico ta nos idea di Infusion, nos ke bin cu full un flavor nobo, ke men nos no kier copia, nos ke ta apart, cu ora bo tende algo ya bo sa, ey, esey ta Infusion. Y nos, mi, mi, mi ta kere mi tin durf di bisa cu toch wel nos ta basta apart, compara cu e otro bandanan as in di flavor, y Sossi ta haciendo su trabou. Y bo tin commissioner tambe ke men bo tin un tiki di tur cos. Ke men nos ta purba di cater wak un tur hende tin un smak. Ken ta e smak ku abo ta cater? E yongnan. Bisa e yong. Kier of ya eigenlijk tur hende bo sa. Ke men Sosy ta traha tòg wèl. E tin su style, Aimee tin su style y ami tin mi style y Commissioner ke men. Nos propio di cater full Aruba. Paso mi no ta kere ta make sense pa nos tur cuatro tin mesun style di cantica paso bo tin cu mester ta varia paso nos tin cu comprende tambe cu tur hende tin nan nan smaak. Ke men nos a purba di duna tur hende e gusto pa nan por tende durante e parada. Paso nos trabou ta pa tur hende pasa bon, tur hende tende locual nan ke tende y. Pa ta mas variá posibel. Den den hopi di cancionnan tin un hook, dus e anzue cu ta pega e e participantenan cu ta bay pa kico ta e anzue ey den bo cancion? Wel, den e aña aki ta e The Party Hot, nos tin un baile, esey mi ke men, den aña aki di mi cantica ta esey, kier men di aymey ta ora ta. Bai den full gas ke ta y di sosi ta ora ta bisa botel di kona ke men tur kantika tin algo y di sosi ta net ora ta bisa let di bisman cook ke men esey ta e pida ku hendenan ta ke e pida catchy di e kantika ke men oh mane bo a bo menshona nan a kuminsa baile kaba esey ta algo bon. Leuk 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 y abo mes komo bo mes ta sinti? Bo tin a kabisa rekonosi bo tin dies aña kaba komo partisipante. Kada aña ta bira diferente, bo ta mehorá, bo ta sali mihó. Kiko ta bin pa bo e aña aki ku bo ta bisa this is it? Mi ta kere nos ta kibra ijs kaba di e nervio, ke men e ta bira algo ku bo sa bo ta develop kada aña. I ami ta sinti bon, mi no ta gaña, mi ta hopi kontento ku e banda, mi ta keda bisa mi ta gradesido na e banda paso. Ta hopi ora nos ta bai laga famia na cas pa bin train Bo sa, esei ta hopi nice pa bo por splica un rato, no? Tin hopi hopi e pueblo general no ta comprende cuanto tempo bosonan como artistanan ta hinca vooral den e temporada. E temporada aki ta exigi asina hopi tempo pa boso train y prepara. Basicamente, danki Dios nos ta toca full aña. Pero no por bisa di november pa momo e e ta e ta un bo mes bo mester gradisí e famianan pa nan por komprondé ki nos ta bezig kuné paso praktikamente nos no ta na kas. Boso ta training toka toka training konstant bin ku algu nobo ke men ta bisa mi ta keda gradisido na tur e e nos trahadónan di tèk boso sin nan Esaki no ta posibel. Nan ta esun ku ta pone tur kos pa nos, pa nos por yega train, ke men nos ta yega djis koe Mike. Ke men tur e trabou ni danki na nan, nos ta unda ku nos ta awoki tambe ke men. I manera mi ta bisa, Infusion ta un famia. Nos konosé otro hopi aña, un chemistry, ker men. Sí, mi tin ku keda gradisí nan, mi no por lubidá nan, boso hopi hende a nan ta patras di kortina. Hopi hende no ta wak tur e trabou duru ku nan ta hasi, ke men esaki ta mi Den chèns. e banda gewoon riba temporada regular, bo ta un kantante tambe den? Korekto, full aña. Ok, Sí. ok. Front ta Ofo, Aimee i ami. Tremendo. A ta bo mesmo wak anto. Awor mi ta wak bo personal. Sí, ma nos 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 a topa, nos a topa. Hopi, hopi nice. Well, bo mensahe? Well, mi mensahe ta pa djasabra wo, ban yena Carnival Village, ban hasi evento aki hopi grandi, tin hopi banda, hopi kantika, bin apoya tur hende, Infusion, bo banda preferi, pero ban duna full e participantenan e apoyo paso atrobe nos sin nan nos no ta nada. Ke men si no tin fanatico no tin no tin motibo pa bo sa keda push tur aña ke men danki na nan mi ta keda agradeci nan y nos ta wara boso dja sa bro. Awor mi ta bai sorprende bo ku un pregunta ku kisas nunka bo a pensa. Kiko abo lo bisa ofo sintá e banda ta wak? Kiko abo lo bis'é awe ku nunka bo a bis'é? Uh. Mi no sa. Mi ta kere mi a bisa tur kos ku mi a bisa. Ofo. Na bida. El a bisa bo tur kos. Mi no. Bo tin algu ku bo ke bis'é? Mi sa. Mi ta sintié den bo. Djis bis'é. Nan a pens'é. Danki pa tur kos el hasi pa mi. Pa nos. Ke men. Mi ta kere sa esei ke men. Mi no mester. E sa pero bo bis'é? Si. Si. Hopi nice, hopi nice. Nos bai serka Commissioner un rato. Dolfi, abo no ta parti di Tsunami, Tsunami, despensa. Tabata, tabata. Tabata Tsunami. Bo ta Enfusion awo. Bo ta djis e hobby. Yes. Pero kiko abo ke bisa ofo? No, si mi ta den banda tambe. Korekto, korekto. No, mi ta hopi agradesido na ofo i isa tambe dikon. Pasobra algun aña pasá mi a pasa den un situashon basta difísil i mi tin e respaldo ku mi a risibí di ful e grupo di Infusion, mi ta hopi agradesido na esei. I foral di e meneer aki, dus ofo pasá mi a bisa despues di Infusion lo mi no, mi ta kere lo partisipá ku yun banda. I mi ta hopi agradesido na e famia i aki pasá mi di I will go through fire for them i nan sa esei. Danki. I Aimee, nos por kaba sin e parti aki, tambe kiko abo lo ke bisa ofo awe? Mi tin ku bisa ku parti, gran parti di e éksito di Enfusion ta danki na ofo, dispensa, e profeshonalismo, e disiplina ku e ta trese pa e banda ta algo sin igual i bo ta wak e tambe ora ku nos ta riba stage, e profeshonalismo, no, e disiplina di kada un persona, esei ta danki na e. E manera ku ofo a bin ta brainwash nos, a bin ta pone riba nos. Ami tin un karakter fuerte, ofo tambe, dus nos sa bots, pero pero si, pero e ta for the good of the band. Dus mi tin ku bisa e sa esei i mi tin ku bisa ofo danki pa pa trese e e disiplina ei den e banda ku awe bo por mira e éksito di Enfusion, danki na e e pensamentu ei su tras na e disiplina ei ku el a bin ta trese i inkulká den kada un di nos. Wow. Great. Great pa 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 tende esei di bosonan. Mi ta kere Ovo lo mester sinti el hopi orguyoso di e tin un un banda ku mi ta kòrda nobo nobo ku Enfusion a sali. Di wow e ta zona bon for di kuminsamentu kaba i el a sigui krese kuné i bo ta bira famia boso tur ta pidi ayudo apoyo manera ku Lee Rod a bisa tambe mester tin hopi apoyo di famia sino e no ta bai e ta den un mundu no ta un mundu fásil ami ami tin hopi rèspèt pa musikonan espesialmente den e temporada aki kaminda un drummer. E juffrouw ku ta toka kitara ta bo ruman ariba abou mi ke sa anochi ta drumi ainda ta raya e trompetistanan manera abo mi ta kimen e ta un trabou pisa e ta un trabou pisa mi ta kere kada un banda kada un musiko ku ta pasa den nos parada of kualkier momento duna nan un aplauso pasobra nan ta hasi esei pa nos ku ta Na banda pa gosa. Sigur cu si, echt mi kier duna e e ban bisa e e apoyo ey y mi tin mi kier praise e banda pasobra echt cada un di nan tin nan mesun sos cu ta haci cu Enfusion ta zona tal manera. Nos bahista, Brian, nos drummer, Rachel, conguero, Julius, mi no mi ke Des riba trompet, John riba trombone, Heidi riba guitara y durante carnaval nos tin tambe nos hendenan cu ta bin reenforsa cu ta Jamet riba timbal, bo tin un Joscar, mi no ke laga yu hende afo pero e maestro Dani Coleman mi no ke lag'e afo, no mi por laga Dani afo. Dani ta hopi hopi ki den e banda aki echt waar e ta dirigi nos hopi bon sin dje tampoco e no ta bay dus y nos tur ta kibra cabes cu otro pero echt esey ta e sa Nigel commissioner dus tur hende y manera Leroy ta bisa awor e tag team di bera bera nos tin un tag team hopi fuerte cu mi ta bisa hopi danki danki na nan cu Nos tin e facilidad ey cu tur cos ta bay echt vlot y cu nos tin e zonido cu nos tin awe. Hopi bon. Djabièrnè awor boso ta bay tira lòt, bay saka e lòt na kua brand, na kua grupo o ki ora boso ta subi lòt lo disidí. Kiko boso, kiko ta e lòt ku bo ke? Ui. Number un? Mira ke shete. Shete? Shete. De shete. Ban p'e. Nos ta bay break y nos ta bèk djis aki ku mucho mas. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos mainta aki nan bibi directo for di Stellares Casino na Marriott ta invita bo bin purba e suerte shona. Paso awe mainta bo tin un ambiente masha dushi meskinan, bo ta haya bo koffie, bo servicio, hendenan amabel, players tambe ta mucha ey e chick ke guynan kinan ku ta traha den players ta super lief, nan ta kla pa yuda bo, ta bira miembro Gewoon gratis, no ta kosta bo nada, un ID válido y naturalmente bo ta haya hopi beneficio. Awor bo a scucha di e Bonvoy, pero aki rato Jazira y Ofo ta bay ta explicando bo e campaña di e temporada aki, e beneficionan cu bo ta haya aki den yena e cartera rant rancho na manera cu bo sa. Nos ta contando e dianan pa e 90 dia nos ta bisa cu un januari tin. Awel aki den bo ta yena e cartera pa e wanta un tiki mas. Anto awe Entre otro semper tin promocion ta going on, semper tin live entertainment den Lounge 101, pero awe nos ta invita bo pa bin akinan, bin purba suerte, bon purba ainda aña bolter caba, ke suerte mester ta ei, y e unico casino cu ta duna bo beneficio trae beneficio, trae beneficio ta Stellaris Casino, pero tur cos bo control si. Pa awor aki nos ta bay den cushina cu Jeffrey, nos tin dulce de leche, abo sa traha, ami sa traha dulce, ban wak pa nos siña. Boom, boom, boom. Danki p'e pase, Shomara i Ivan. Saludos di nos mainta. Awo aki nos ta bay traha un dushi dulce de leche pa boso. Echt, kos di kome dushe, no? Vooral den tempo di carnaval ki special pa e muchanan, eh, pa nos grandi tambe, pakiko no? Ban keda sete rato di dulce de leche, bo hasi tres kop di suku, esei bo ta pone kenta ku mitad kop di awa, laga bira tiki caramel, tira e leche en polvo den dje, despues nos ta tira, nos ta spray nos kos den nos baki foil, da nos vanilla den dje i laga e fria. Despues korta tap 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 tap, kla, den un rato, den un rato. Laga nos kuminsá di biaha. Ok, sende e stof, laga nos bisti nos hanskun. Asina gina, manera drenta pretá. Mi mama bira manera grandi di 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 siman pasá pa awoki, ku nos a tira e suku. Asina gina, juist. Nos a tira e mitad kop di awa. Anto esaki nos ta laga kushina. Esaki nos ta laga kushina laga e kumsa haya kolor di karamel. Mesa ora bo ta ora bo ta na karamel dushi asina yun hende ta uf mi mi meta mi mi meta manera chupa mi dedenan. Alright. Nos ta laga e kushina. Na tempu dia mi ta prepara mi vanilla. Wak si e tapa ta kita. Ok. Nos ta kita e tapa. Ok. Juist. Kita e tapa. Pone kinan. Bo por usa e e e e leche en polvo normal, no? Dus bo no mester bai hasi bo mes druk ku nada. Juist. Netjes asina. Ok. Sa tira un tiki mas suku. Esei ta mi smak, no? Pero e receta tene net. Ok. Nos ta lag'é kushiná. Leu leu bo ta dreie. Y by the way, con bo ta pasando temporada di carnaval? Con bo sa pa hombo? Mira aki, dushi hom. Ok, wak el a cuminsa cook, el a cuminsa bira caramel. Awor bo ta paga e stof. Bo ta coge, wak aki. Ni keda drei pa e no kima, anto bo ta cuminsa tira bo lechi. Cuminsa tira bo lechi. Anto bo ta cuminsa mezcl'e. Nechi asina aki nan, wak aki, wak aki. Laga nos pone aki riba nan pa boso wak. Suave, eso. Suave, dushi hombo. Dushi hombo. Nechi asina aki nan. Nos ta kohe nos vanilla extract. Tira den dje. Alright, nos ta drei, drei. Sa ke steam, wak e. Ta kumsa bira manera un pasta. Wak aki. Net su kos. Nos ta tira e spray. I nos ta sak'é. Juist. Bo kere un tiki mas kla, bo pas'é un tiki mas kla. Ami ta gusta mi kona skur. Ami sa dikon. Pero ta smak mas karamel, no? Alright. Así asina ki nan spane. Ta spane. Fácil. Aki. Aki bo tene full. Netjes asina. A con fácil den un rato bo ta traha un dulce de leche pa e muchanan. Juist. Y pa y pa bo mes no. Alright. Nos ta kita un banda ku bo man na hanskun. Ta plache. No worry bo, e no ta kima bo. E ta kayente si, pero e no ta kima bo. Kiko nos ta hasi awor? Nos ta paki. Juist. Asina ki nan keda hanskun. Esaki bo ta laga sosegá kuminsá un dies minuut den frishider i nos ta kla pa kòrta un diski. Oke, oke nos tener kla kaba, nos ta kohé, nos ta bòlt'e, eso, wak aki, ta bon nos ta kòrt'é, kòrta nan asina aki nan, dulce de leche ta kla. Juist. Asina aki. Bo laga nan tiki mas, nan ta bira un tiki mas stijf, un tiki mas dushi. Ya. Ta kon fácil y dushi den un rato bo ta traha un dulce de leche. Alright. Nos ta pone asina. Ok, ok, ey. Mm. Mm. Esun ku sin djente mes por come. Ok, nos ta pone así. Alright. Netjes. E shownan? Boom boom boom. Saki ta ku Sorry pero hende ki ta pone mi hari ki tra. Saki ta e dulce de leche. Sabroso y dushi. Te otro bia. Y nos ta back pa nos continua cu nos siguiente invitado awe, kende ta den persona di Sharine Geerman. Paso Black Tie Dinner and Ball ta na caminda. Sharine con ta bay? Bon bini den e programa y contento di wak bo un rato cerca nos. Bon dia Ivantje, danki pa invitacion. Bon dia oyentenan y miradornan di Nos Mainta. Televidentenan tur kos bon. Nos ta ei. Nos ta ei. Bo sa Sharine, mi kier hasi bo e pregunta aki despues di tanto aña, kuantu aña por sierto Black Tie tin awor aki? Black Tie a kumpli 33 aña aña pasá i e aña aki ta 34 aña. Despues di 33 aña, awor ke ta 34 aña ku bo tin Black Tie, tin hopi kosnan ku a transformá na kaminda. Loke mi ke sa di bo, kiko tabata e transformashon i kiko evento aki ta nifiká awe? E evento aki ta un evento hopi bunita. E no a kuminsá dor di Sharin, el a kuminsá dor di Junior Chamber unda abo mes tabata tuma parti komo Jaycees. Anto el a keda pa basta aña den Jaycees. Anto ami ta na kabes huntu ku algun senador di JC nos tinele pa 13 aña awoki na kabes. Pero ku esaki ta e 11 edishon. Pakiko? Pasobra ku komo e dos aña di pandemia nos a para un rato no. Claro. Anto nos a sigui, anto aña pasá nos a selebrá seré 33 aña huntu ku Robe Jandor, pasobra Robe Jandor su banda ta a lanta 33 aña pasá. Huntu ku ku nos. Ora nos a lanta, nos a pidi Robert Jandor toka pa nos i el a toka den Black Tide i el a keda nos house band te awe. I e ta sigui ku nos. Ku Robert no t'ei, e t'ei na unda ku e t'ei, pero spiritual t'ei, pero e ta sigui ku nos. Hopi bunita mes esaki ta. Anto loke bo pregunta tawata ta, kiko ta nifiká pa nos? E ta nifiká pa nos ku, uno, bo ta komplesé nos hendenan di Aruba un un bon fiesta, nan ta hay un kuminda, Nan ta sinta, pasa dushi, baila, gosa i nan ta kontribuí na un bon kousa. Anto e kousa ei nos ta trah'é, men ami ta traha boluntario, pero mi mes ta paga mi shen dòler tambe. Anto nos tur ke di komishon ta paga, nos ta haya nada por nada. Nos tambe ta paga. Anto bo ta sinti satisfakshon. Ku hendenan ta gosa, hari, pasa bon e anochi ei. I e e loke ku ami por bisa bo kiko ami ta sinti e feeling ku Black Tie no ni kaba ainda i nan ta kla pa otro aña kaba. Pa otro aña. Aha, anto ya awor aki mi tin kuarenta mesa reservá kaba. Pa pa e siguiente aña. Pa e aña aki. Pa e aña aki. Sí. Oke, E ta oke. kla kaba. E ke mi ami ta kere pa pero ta sold out. Esei ta bèrdat. Ami ta kere. Durante tur e eventonan aki semper tin un di nan ku bo ta keda kòrda. Bo ta bo ta kòrda esei na e momento aki despues ku bo a tuma rienda ku bo ta na kabesa awor den bo eksperensia awor aki kiko ta esun òf e momento mas inolvidabel ku bo ta kòrda ku a sosodé durante un black tie? Wèl, esei tabata na aña diesnuebe nobenta i shete. Ku mi ta den Junior Chamber, anto ku nos tabata tin un proyekto, anto mi a haña mi ku mi a haña mi ta pasa kaya pa kaya pasobra ku mi no ta kòrda kiko tabata ègt e problema, anto ku nos no tabata por a bende tur e tekenan. Anto e ora Ivantje ami a haña mi ta tuma dia liber, anto kuminsá na djispi bai ful abou, anto pidi tur hende, ey tende, kumpra un un ticket, yuda mi ku un ticket, dos E ta ticket. pa un bon kousa. Aha, anto tur kaminda nan a yuda ku un ticket, dos ticket, un ticket, dos ticket, i e resultá sold out. Nos a regalá hendenan ticket, pasobra hendenan duna nos ticket, i el a resultá the best. Anto e tempu Erwin Lopez tabata na kabes. Di como president di Junior Chamber. Anto mi ta bisa con esey bo no ta lubida. Dus esey pa bo ta Esey e pa mi ta algo momento. preso. Mi ta bisa si bo por, anto pesey ami ta bisa ami no tin miedo di bende un ticket. Pasobra mi sa ora bo yega depende con bo ta approach e hendenan y e ta pa un bon causa. Y awor aki anos ta traha pa un bon causa. Antes nos ta bisa bende dies bo ta haya un free. Senador Manny Lopez cu tabata den e comision e a bin cu e proyecto aki. Pa prome biaha e a bin ta su idea esaki ta. Anto ora nos a bin ku e komishon na unda nos a lanta Aruba Black Tie Foundation e di no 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 ora bo ta traha boluntario di kuenta ku abo ta heko por nada nos ta paga. Anto dje nos tur ta paga nos shen dòler i e ta bèrdat. Ora bo tin ku sinti ku bo gosa bo a traha tambe p'e ke men bo ta paga p'e bo ta gosa p'e anto e ora bo ta bo sa kiko ta e. Esei ta esei ta un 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 e ta un regla Pa tur doño di negoshi mes. No ta pasobra mi ta doño di negoshi mi tin koñe por nada. No, si Bo no ta ta. paga p'e meskos ku tur hende. I bo ta sinti, Klaro, bo ta klaro. sinti ku bo a paga p'e i e kos ta bon. Anto e úniko hendenan ku no ta paga den e te anochi e e e subcommittee ku ta yuda mi anochi ei, anto Nan ta bai para na porta, registrá ke kone, pero nos tin un sponsor ku ta paga nan kuminda, pero nan no ta bai sinta na mesa manera nos. Nan ta bai, nan ta haya nan kuminda, nan tin un lugá, Renaissance tin un lugá pa nan speshal, pero nan ta haya i nan ta traha ku smak. Juist, juist. Kiko ta e reto mas importante pa bo mantené e festival aki fresko tur aña? E e e pa mi e ma mantené e preis di shen dòler keda na e shen dòler mi no subié ni anke antes nos tabata gana sinkuenta sesenta mil awor ki mi ta bisa bo flat nos ta gana trinta 35 mil kosnan a bira karo i bo mi sa e hotèl a bira karo anto e ora nos tin ku nos tin ku ami tin ku keda pa mi mantené paso si mi bai hisa preis ku kos di bida bira Kar bo no ta bai haya hendenan ta bai. Pero mi a bisa no, mi ta prefera keda mantene e prijs di shen dòler, laga tur hende keda punten gana un tiki menos y mi ta kere cualkier organisacion cu nos ta duna p'e, e ta sigur sigur ke ta contento cu kico nos dun'e. Anto ora hopi biaha nos ta ora nan depende kico ta nan meta cu nan kier e placa pa ki proyecto, pasobra anos no ta duna un duna placa. Anos ta traha pa proyekto. Anto e ora nos ta kumpri proyekto òf yuda nan ku e proyekto, anto e ora si ta algu ku nan ta pidi ku nos no por hala, nos por bai dos aña pa nan di biaha. Ma mi sa manera Leer Orkest nos a bai dos aña ku nan. Anto e aña aki nos ta bai pa Beyond Sport Limit, ta e e muchanan limitá. Por ta nan ta autista, nan falta un man, falta un pia, nan mester di un bicicleta especial, nan mester di un rolstoel especial, kayak especial, entonces ta compr'é pa nan e ora. Hopi bunita, hopi bunita esei. E aña aki ta bai tin un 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 evolucion nobo den e bandanan cu ta bai entertain. Bo por duna nos un tiki di informacion? Sigur no, pasobra e. Promé ku mi bai riba esei, mi ta bisa bo ku e idea ku a bin na a bandanan chikito a bin dor di defunto Helwar Cruz. Helwar Cruz tabata ku mi na binti dieskuater sita riba un tarima ku nos tabata organisá e fiesta pa bevolkingsonderzoek borstkanker. Nan ta di ku mi, Sharin, pakiko bo no ta bin ku banda chikito? Mi di kuné, Helwar, mi bin ku banda chikito, anto ku e mashin daña riba mi, nana ku e hende paga shen dòler, nan ta bisa un dram. No, Sharin. Bisa nan bin ku dos tres backup. Anto e ora el a duna mi tres punto valioso. E di ku mi, unu, e banda chikitu ta bai duna bo, kobra bo ménos plaka, bo ta bai tin mas plaka den bo kartera. Dos, e ta bai perform pa un djes. I tres, bo ta yuda nos propio bandanan di Aruba krese bai laira. I esei mi ta kere ta the best. Tin hopi hende a bisa mi, ah, pero ba baha e caliber di Black Tie, ba haci el bira happy hour band. No, lo contrario. Awoki Black Tie a resulta the bom. Pasobra antes mi ta yega te na augustus ainda ta bende. Awoki ya na april por ta mi ta bende mas. Ya. E nan bo ta mira con gusta e ta. Exactamente. E tempo ta cabando cu nos. Djis menciona e bandanan cu Ok, tei. e bandanan cu mi tin e aña aki ta e, mi ta cuminsa cu Nos Cu Nos, mi ta sigui cu Robert Jandor cu su solo banda, awo ta Robert su solo banda, mi ta sigui cu Fantastic Band cu ta oldies, Oldies. anto e ta oldies bailabel y mi ta termina cu Musical Time. Anto mi tin Metropolis cu ta e cu ta E house DJ. E house DJ. Pero kere mi ora Metropolis zona ta mesun banda. Y y y mi tin e taxi dancernan tambe, nos tin dos bote biña riba mesa, nan tin dinner. Ke mencionan, si bo mester bo ticket, ya nos tin cuarenta mesa caba reserva, mi ta kere cu mi ta kere pa april ya nos a cla caba. Exactamente. Sharine, danki pa acepta e invitacion manera semper. Danki. Ainda tin mas lugar pa nos por sigui conversa den e proximo Sí, sí, simannan sí. cu ta So bin. mi ta bay tin un proyecto Y ta bay extra tin un manera proyecto. bisa. La contame di un proyecto hopi, hopi bunita. Mi ta kere ta duna merece di haña su atencion y Sí. nos ta bay dunele den e Y siguiente. esey ta 30 di mei. Keda Ya, pendiente. 30 di mei, preparao. Nos ta bay den un pausa cortico pa e parti final caba di nos mainta. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment y mucho mas. Sigui nos contenido riba YouTube, Facebook, Instagram y nos app. Keda pendiente di nos transmisionnan bibo riba social media. Corda cu bo opinion ta importante pa nos, p'esey laga nos conoce kico bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e contenido cu abo gusta. Comparti bo opinion y pensamento cu nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Manera bo ta wak, keto bai akinan na Stellaris Casino, naturalmente den nomber di henter e team di Nos Mainta nos kier a dama danki un bia mas pa kere den e programa aki, invita nos cada biaha pa bin conta nos di nan diferente campañanan cu nan tin y e algo hopi importante, manera mi a papia tempran cu cu Ofo, e beneficionan cu bo tin di ora bo ta miembro y p'esey nos tin Jazira. Jazira, danki. Bon dia, un biaha mas na tur e televidentenan di Nos Mainta, na bosonan tambe. Un dia hopi largo, pero si, akinan na Stellaris Casino un biaha mas nos kier a recorda tur hende cu e membresia pa bo Preferred Players Card ta totalmente gratis y actualmente nos ta focusing hopi ariba e parti di carnaval, bo mester sa ki ta e season cu tur nos turistanan, nos localnan ta gusta y si ainda bo no ta miembro nos tin algo hopi mas special pa bo bira miembro y pa bo participa den dje locual Ofo ta bay elabora mas ariba esaki, pero e ta importante tambe cu si bo ta miembro caba cu nos di Stellaris Casino tambe pa sinti un rato y scucha kico tur Ta bo benefisio durante e periodo di karnaval aki, vooral ora ku bo ta mira e trùk di Enfusion riba kaminda, huntu ku Stellaris Casino. Danki Jazzy, nos ta kontente ta kinan. Tur biaha ku nos ta kinan ta na kas nos ta, Jonas. Aki ta nos kas. I ta p'esei awe ofo danki tambe awe mainta, un felis mainta pa bo i pa konta nos di biaha di kampaña. Pasobra ora ami ta ki den ami sa ta kos bon so mi ta tende kampaña, e manera Ivana menshoná ku Jazzy era benefisio, pero e kampaña ta kek e temporada akinan. Sí, un felis mainta, manera tur hende sa caba en berdad Stellaris Casino semper ta contribuyendo cu e parti di cultura, anto kico mas dushi cu celebra e cultura di mas grandi cu ta nos carnaval, caminda cu atrobe Stellaris Casino ta bay duna e oportunidad na personanan di haci kico? Di gana premio. Manera tur aña nos ta haciendo hunto cu e truck di Enfusion, ora bo a wak e truck kico bo tin cu haci, wel e aña aki Esaki ta algo special pa motibo cu abo cu ta bay wak parada, abo cu ta den parada, bo ta bay tin oportunidad, nos ta bay tin nos promo girlsnan manera semper cu ta bay ta mustrando bo, donando bo un un cupon cu ta bay ta bisando bo kico bo tin cu haci. E ta hopi hopi simpel, nos a purba di simplifique lo mas tanto posibel na esnan cu sa con pa traha cu QR code, nan por bay riba e QR code cu ta para riba e cupon. Of pa esnan ku ta un tiki mas konosí ku WhatsApp, e ta fásil, bo ta manda WhatsApp na e number di telefòn ku bo ta bai haya riba e kupòn. Anto e ta bai manda bo un kaminda, bo ta bai manda Vegas, bo ta skibi Vegas na e WhatsApp einan, fásil, Vegas. Anto ya kaba bo sa na unda nos ta bai. Pasobra mandando Vegas na e number di telefòn ku bo ta bai wak riba e kupòn, kiko ta bai pasa? Ta ku e ta bai manda bo un kaminda ku bo tin ku yena fásil, hopi fásil. E tin ku yena bo nòmber, bo fam, bo email i esei ta e úniko kos korektamente. I a kaba, outomátikamente nos ta enrol bo pa asina tambe bo ta parti di e community di Marriott Bonvoy ku den komienso ya kaba bo ta skucha e meneer ku a splika bo kiko tur ta bo benefisionan. Pero pa ku e kampaña aki, Stellaris Casino bai Marriott huntu ku Marriott Bonvoy, Ta haciendo e oportunidad cu tur esnan cu haci esey y manda e WhatsApp of e QR code etc. Bo ta participando pa gana premionan semanal. Anto tur djaluna despues di un weekend cu tin parada nos ta saca dies premio cu ta inclui dos anochi pa bo keda bo bin relax aki na Marriott. Imagina bo. E ta inclui un monton di slot play, free plays, cu por tabata haya un shen dollar, un shen cincuenta dollar por ehempel. Anto cu cos por drecha, pasobra e shen of shen cincuenta ey por haci cu manera cu nan a gana ki dia eynan, cu Stellaris Casino a caba di paga 62,380 dollar. Gañami. Cuanto? 62,380, anyway, e ta riba 62 mil. Pla, prijs di un cas, shona. Si. Anto, anto bo sa un par di dia pasá den entrevistanan, bo, bo ta haya bo cu bo ta broma cu si, cu e machine a paga binti pico mil, el a paga dies y pico mil, el a paga, pero awor akinan, awor akinan nos tin cu broma cu e 62 mil, por ehempel, anto abo por bayendo parada, anto cu e enrollment enanan, kico ta bay hasi? Bo tin chèns di gana tur e premionan ei. Nos tin dies premio ku djaluna awor nos ta bai ta sakando. E ta bai ta riba nos medianan sosial, tantu di Marriott, tantu di Enfusion tambe. I pa asina tambe bo tin e chèns pa gana e premio grandi mes ku despues di karnaval ki imaginá bo bo ta bai ta sosegando bo kurpa. Aunke ku ora bo bai Las Vegas bo no ta bai sosegá, e ta The Sin City kaminda bo ta bai ta hayando tur kos pagá na Las Vegas kedando na MGM Grand. Den e kurason di Las Vegas. Ke men kedando i nan so ta un espektákulo kòrda ku tur e otro kosnan ku tin full rònt di e strepinan anyway. Dus ta ta algu ku bo no por pèrdè. E parti bon ta ku ta un biaha bo tin ku hasié, bo no mester hasié mas biaha. Ke men babia wak parada djadumingu awor ku ta parada di mucha na playa, bayena bo nòmber, abo ta den kontienda pa gana tur. E djaluna despues di un parada. Keda balido. Un biaha bo tin ku hasié. E no ta kuestion ku bo tin ku keda hasié konstant. No. Ta un biaha una bes bo bai, bo ta bo ta bo ta ya kaba den e kontienda asina pa bo partisipá pa bo gana e premionan. Dus nos ta ansioso pa wak kon e akohida ta bon kaba. Nos a kuminsá kuné ku Parada di Fantasia, nos a haya hopi pero hopi hopi bon mes reaccion y awor e nan cu ta tur cos ta bin tras di otro, esaki ta awor mi ta papiando tambe cu cu Edwina Werleman di Stichting Musica cu e presion awor cu esaki ta e presion cu tur pero tur cos ta bin tras di otro awor no tin descanso e mente tin cu keda drei no tin chens pa drumi ta te cu nos kimi mon. I atrobe bo tin chèns ainda. Esei ta importante ku tur e paradanan bo tin chèns pa hasi esaki, pa partisipá pa tur tur e premionan i e premio mas grandi. Ke men, imaginá bo despues di karnaval ta na Las Vegas deskansando, tumando un break asina aki. Imaginá bo, wak, nos tin enkeluk, si mi no ta ekiboká, nos tin tres wikènt mas di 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 karnaval. Ke men di, zeker men ku nos tin tres djaluna despues di e wikènt di karnaval, di paradanan, kaminda ku bo ta bai tin chèns di gana dies premio kada siman. Oke? Anto riba dje, na final nos ta bai tin algu grandi pasobra nos tin bai saka e ganadó ku ta bai Las Vegas pa asina tambe ku tur kos pagá bai keda den MGM Grand. Danki Ofo. Ma keda enkantá. Hopi great. Ku e team hunto ku bosnan tur nos kier a desea bo un dushi djarason for di Stellares Casino. Nos mainta ta desea bo un dushi djarason y te na e proximo programa. Bye bye. Ayo.